Por cómo me abrazas, por eso te amo. Porque cuando le pedí al cielo que mandara un ángel, me llevó hasta ti. Y antes de pensar en alguien, pienso en ti primero, incluso antes de mí. Porque atrapas mi atención, eres mi aventura, mi emoción y mi inspiración. Por eso yo te amo.
ternura y me vuelve loco tu pasión, porque nadie me hace sentir como tú en el amor. Por eso yo te amo, soy tu dueño pero también soy tu esclavo. Y si acaso alguna vez te has cuestionado la razón, y por lo que sea nunca me lo has preguntado, aquí te lo canto, amor. Por cómo me inspiras y me vuelves loco cuando nos amamos, porque haces cada día extraordinario y cada noche es perfecta en tus labios. Tu piel es mi espacio. Porque cuando le pedí al cielo que mandara un ángel me llevó hasta ti. Y antes de pensar en alguien pienso en ti primero, incluso antes de mí. Porque atrapas mi atención, eres mi aventura, mi emoción y mi inspiración. Por eso yo te amo, porque es más de lo que habría soñado. Porque amo tu ternura y me vuelve loco tu pasión, porque nadie me hace sentir como tú en el amor. Por eso yo te amo, soy tu dueño pero también soy tu esclavo. Y si acaso alguna vez te has cuestionado la razón, y por lo que sea nunca me lo has preguntado, aquí te lo canto, amor. Porque son tus brazos el lugar perfecto a donde pertenezco. Porque si te tengo, tengo todo. En ti tengo todo. Por eso. Buenas noches, señora Miriam. A ver, quiero preguntarle sobre su hijo David. Sus felicitaciones que le está dando por casarse el día de hoy. Hola chicos, bueno, espero que en esta nueva etapa de su vida sean felices y logren sus metas trazadas, como se dice, y tengan muchas felicidades, tanto David como Viviana. Hola, okay, Viviana, desearles lo mejor. Definitivamente la historia de ustedes es muy especial. Después de tanto tiempo de volver a reencontrarse, reconectarse, pues como dicen, donde hubo fuego, cenizas quedan, pero más que eso yo pienso de que era porque era destinado a ser, ¿no? So, desearles todo lo mejor con mucho cariño. Ustedes saben que los estimo y los amo mucho los dos. So, miles de bendiciones. Bueno, siendo esta una fecha tan trascendental para los dos, esta unión ante los ojos de Dios, les deseo muchas felicidades y que esto perdure a lo largo de sus vidas y que sean muy felices. I wish you and your wife a very good, happy marriage and good life. And thank you so much for having me here. I'm happy to be here. And thank you. I love you very much. And have a good life. Okay, yep. Hola. Les deseamos mucho amor, mucha felicidad juntos por el resto de su vida. And I wish you both a happy and long life and lots of love. And thank you for inviting us to your wedding. Yes. Hola, soy Ronald. Este es un mensaje para Viviana, mi hermana, y para David. Deseándoles en esta fecha tan especial como es su matrimonio muchas felicidades, mucha prosperidad, mucho amor y mucha sabiduría. Que Dios me los bendiga y sigan dándoles a ustedes la gracia de la fortaleza para que ambos puedan seguir hacia adelante y la sabiduría para poder conducirse en este camino que están ustedes emprendiendo. Un abrazo fraterno y a ti, hermana, te amo y deseándoles a todos ustedes un feliz matrimonio con mucho amor. Bendiciones.
En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, la luz de todo, por todas las marcas. Palabra de Dios.
Lectura de la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios. Hermanos, procuren recibir de Dios los bienes mejores. Yo les voy a enseñar el camino más excelente. Ya podría yo hablar las lenguas de los hombres y de los ángeles. Si no tengo amor, no soy más que un tambor que resuena con unos platillos que hacen ruido. Ya podría tener el don de la palabra, conocer todos los secretos y todo el saber. Podría tener una fe como para mover montañas. Si no tengo amor, no soy nada. Podría repartir en limosnas todo lo que tengo y aún dejarme quemar vivo. Si no tengo amor, de nada me sirve. El que tiene amor es comprensivo, bondadoso y no tiene envidia. No presume ni se engríe. No es grosero ni egoísta. No se enoja ni es rencoroso. No se alegra del mal de otros, sino goza con la verdad. Todo lo disculpa sin límites, espera sin límites, aguanta sin límites. El amor nunca muere. Palabra de Dios. Yeah.